Hunera performansê salên 1970 wek dîsîplîneke serbixwe derketiye meydanê. Gelek kes wisa dizanin ku wê demê performans li gel müzik û şanoya eleqedar e. Lê esas têkiliya wê li gel hunerên hevçerx e. Ev şêweya hunerê, ango performans, fikreke li ser alavan ji nû ve saz dike. Li ser wê difikire. Wê berbilayaneke cuda vedibe. û ji bo vê jî bedena mirovan wek alaveke hunerî bikardîne. Performans piştî demekê bû hunera şikandin û berfirehkirina sînorên hêş û bedena mirovan û li gor proseyên cuda şikl û şemalê xwe guhert. Hunermendên performansê bi xebatên xwe hewl dan ku proseya pêkanîna berhemeke hunerî derxin pêş. Hin caran ser û binê performansê nediyar e û hunermend bedena xwe wek alaveke hunerî tecrübe dike û pê re jî hewl dide ku bîneran tevlî proseya afirandina xwe bike. Bi vê şêwazê, hunermendên performansê dixwazin sînorên di navbera hunermend û bîneran de rakin û bîneran bi awayekî aktif dahilî proseya afirandinê bikin. Çend hunermend jî têgeha bînerê performansê bi temamî ji holê radikin û bîneran dikin afrînerekî berhema performatîv. Hin caran jî hunermend bi bedena xwe dixwazin tabû û kodên civakî niqaş bikin. Bo vê armancê jî bedena xwe wek nîşaneya serhildanekê bikardîne. Performansên hunerî ji xeynî mekanên wek müzexane û galerî di nav gel de li mekanên giştî û qerebalix jî tên îcra kirin. Ev şêweya hunerên hevçerx ji aliyê encamên xwe ve ji şêweyên din ên hunerî xeternaktir e. û hunermend gelek caran rasî reaksiyonên cur bi cur tê. Performans nayê dubare kirin, an jî nayê qet kirin. Ji bo wê geliyê ye û her tenê wê demê tê dîtin. Lewma jî sînor û astengên di navbera huner û jiyanê de jî bi rêya performansê tên şikênandin. Hunermenda Kurd Mehtap Baydu jî yek ji wan e ku bi performansên xwe dikare jîngehên nû ên sosyal dîzayn bike. Baydu li müzexane, galerî û kolanên bajaran performansên xwe pêşkêş dike û bi van xebatên xwe dixwaze kodên kültürî yên civakê bi rêya bedena xwe bike mijara nîqaş û gengeşiyan. Di van performansan de zêdetir sûdê ji keresteyên pirçandî û pirdengiyê werdigire. Mehtap Baydu li Bingolê hatiye dinyayê û li Almanyayê dimîne. Heta niha li gelek saziyên hunerî yên Ewropayê performansên xwe pêşkêş kirine. Perwerdeya xwe ya hunerî li ser pêkersaziyê temam kiriye û paşê çûye Almanyayê. Li wê derê perwerdeya xwe ya hunerî domandiye û bi saya wê perwerdeyê jî bûye xwedî cîhanbîniyeke interdisiplîner. Hunerê hermendê wako me Hecetepe me heykel wend ûja me sarısno ez raştumeya ûja me dest kerd pê sivalûn persena feqet ûja benatê yo pencereya zav xişke kirmend ez nêşkeya zav hîra kir hetungo ez bajê me Hecetepe heykel qeydna me wend xelas kerd ez bajê şî Almanya dest disêr caver ez şî Almanya ûja wako me ay kulturbîn sarısnay me dî me ûja tuna zav fehm kerd ço pê ay malzemê bîn sinî xewitiyen ço sinî konsepto ciyîneyî û yoca ciyîneyê xwe yo konsepto konî ço sinî kenyo malzeme ço sinî pê in pêrin piya û yoca ço sinî her dem huner virazen. Wako ez şî Almanya me ûja nifhem kerd. Me kerd gurê xwe ez eşkeya tê bixewit. Mehtap Baydu ji beşa pêkersaziyê mezûn bûye. Li şûna pêkerên ku ji jor ve li însanan dinêrin, pêkerên konsept çê dike û hewl dide ku berhema wê diyalogeke li gel bîneran pêk bîne. Carna pêkerên wê bi malzemeyên temaya mijarê saz dibin.
Carna jî malzemeyên zêde yên performansên wê wek pêkerên nû derdikevin meydanê. Heykelun mid ya da gurun mid konsept o konu mezaf mühim. Ez evvel konsept me ez, koni me ez, jago ez desken apê konsept. Ez bacê unyana tıra ez pê in konuyo konsept, ez pê kumyo medium ve o pê kumyo malzeme ez eşkena veraz. Ez kumyo malzemi in gure xod in konsept xod xewitnena. In car re ezaf zemun gen. Hatungo ez malzemeyo doğru vin pe ay gure xo pe ay konsept xo viraz. Yani burun mid mühim konu ve konuyu konsept. Ez gure malzeme konu konsept nevinena tam tersi yani ez malzeme aya pevinena. Hani gruni konsept tuna grun malzeme yed hizmetken aslında. Kumyo malzeme ez eşkana pe in gure xo viraz. Ez çi wazena. Ez diyalog mino temaşakardi greka sini viraz. Kumyo mesafere ez wazena. Mehtap Baydu li Bingolê hatiye dinyayê, li Enqereyê dijî û niha ji bo perwerdeya xwe li Berlînê ye. Ev rê û rêwîtiya jiyana wê helbet tesîrê li serencama hunera wê jî dike. Hunermend zorî û zehmetiyên van sê qonaxên jiyanê ji bo xwe dike avantajên hunerî û dikare gelek keresteyên kültürên cuda di nav huncikê xwe de bicivîne. Ez pê visyo cinî her yo cinî farklı welatla farklı memleketler me fek kalıp fekin guret. Me o kalıp kerd bronz me o bronzuz seri zert kaplamış kerd. Her yo cinî farklı memleketlere welatlara yo İranıca, İran, yo Yahudiya, yo Türka, yo Kurda, yo Fransızda, yo Pakistan'da, yo Japon'a, her yo farklı memleketler in cini. Fakat in cini pieriz, cini ya. Kumyo memleketler yana, kumyo velatlar yana, zaf çi degiş niye ben uca. Kaderin yo. Eni visyo fake visyo cini me yo diyesit seryo diyesa cini berzeye çıkas gırda ez de hator iş xoda mesela fake me yan hatu etya ez ina gırdera ina berzera me fake cini ker dart aya bin mesela yo da almun zaf berza yo saremera gırda ay ziyen etimi Eniz mirzaf mühim çık temaşakerde insun kesyen zerre yani zerre galeri unyen emgurira vako unyen emgurira ena cinek çıkas berza çıkas kelma وزي كاس اوقيدا خوتشيكن بعدين خو اوقيدا حركاتكن orada benatı ena cinino ay cini ujani fakat benatı مسني ان النروي benatı en cinino انگو کاسکو اونین ان هیکلون را یو دیالوگ ورازیانا انز مرزاف مهم Cilû bergê meyên rojane ji bo Mehtap Baydu gelek muhîm û cudatiyên kültürî, ferqên cinsiyetê û statûyên civakî temsîl dikin. Di van xebatên xwe de li ser cilû bergan referansên kültürî dideme. Li ser nasnameyan di peywenda rolên civakî de atmosfereke danûstandin û diyalogê ava dike. û li gev vê yekê jî carna qadeke niqaş û rexneyê pêk dîne. اتیازی هنا تور جنونو زره من kültürünü in guremi yenişin. Guremi piyer aslında benate kültürü keso zere her kediyo kesini hareketken roleyi sinina seken.
Annesinin kumaşından me par viraşt, yosolas peşengeni mi be Ankarat, mu kaya viraşt. Kene fistonun dadiye xoray. Etiya yo ironi est, etiya yo kaykerdiş est. Pe ena kaykerdiş aslında ezaf çik buna. O çiko ben me fiston dadiye po guret, dadiye mi o fiston yazaf kıymetli ve mravna ezniye donatıyor, me pezvar tra guret. Buna valla ezniye donatıyor, buna en fiston guret ver zaf kıymetli. Fiston sur. Neyse, umaya ca me yera fiston ye guret, me pe fiston ye me xuriyo heykel viraşt. Pe fiston dadiye mi? Dadiye xo ez yo pert xor virazena. Yo band, yo pert xor virazena. Benate mido memleket mid yo pert virazdenmir. Ben yo band, ben yo pert. Di performansa xwe ya bi navê Kozik de, rolên civakî dike lîstikek û danûstandinekê bi van rolan pêk dîne. Ji bo vê xebata xwe kenarê êşlikê mêran wek kozikekê vedihîne. Bi vê performansa xwe dixwaze kevneşopiyê û formên civakî bide ber tîrên rexne û niqaşe. Ena pe hîrê medyumun xewitiyena. Me en gurê xud hîrê medyumun xewitnay. Bêkatonaz bên zap. Aslında çeher medyum. Me peyo ena yo video performansiya. Me en nêra çeher serca ver dest kert pê me koniyê konseptiyê me dest kert pê ez ser xewitiyaya. Hêdî cayê xwe dî. Hêdî me malzemeyê dî. Ez çav virazena. Ez pê kumyo medyum xewitiyena. Ez pê kumyo malzeme tê xewitnena. Enî pêr ray yo gurê ez ço zaf zemun gen. Gireka te ay zemun bid ay gurê xwe. Gurê ez gireka ço acele mekir. Niz ona yo gurê. Kozat me pê hîrê medyumun viraşta yo video performansiya. Yo objekeye esta. 2 metre 20 santim berza. Yozi hîrê sîrê hev portre cumyerdûn es. Her roj ser sway me heşt başta kert dest kert pê. Ser sway ro hatun şum saat desit. Uja yo kameraman mı bib? Hevalız fotoğrafım vejen her roj. Ez wako xewitiyena. Hîrê sîrê hev cumyerdûn ra me fotoğraf yin vêt. Me fotoğraf yin pê işligûn yin vêt. Çünkü işligiz zerre kültürünüz zef yo mühim yo kınca. Tıva koşun yo resmi yo ca, tıva koşun yo gret yo mühim bib te işlik dun xora. Tepe yo tişört niyeşin, tepe yo kınca degersiz niyeşin cay. Tu yo işlik dun xora, resmi yo çiyo. Me en cumyerdun ra me pe işligûn yin fotoğraf yin vêt. Me bajî en işligûn yin işligûn xwe dayim me. Me en işligûn birnay pe meqes. Me kerda band. Me en band kerd ginda. Her yo işlik yo uja yo transformasyon ciwanî ben. Ben yo ginda. Tanışıklığım Ankara yıllarına gidiyor. Eski Ez ji wan salên Enqerê mehtabê nas dikim. Hevala min a berê ye û hempîşeya min e. Lê ji bo kariyera xwe ya hunerî û ji bo perwerdehiyê çû Almanyayê. Em ji hev dûr ketin. Dîsa jî min hay ji karê wê hebû. Axirê par di sêyemîn Bienala Mêrdînê de me dîsa hev dît û me gazî wê kir ku beşdarî Bienalê bibe. Piştî 10-15 rojan şerê Kobanê dest pê kir û me qerar da ku Bienalê talûq bikin. Birînên şerê Kobanê tu carî sağ nabin lê piştî ku piçek germiya şer kêm bû me Bienala Mêrdînê da dest pê kirin. Mehtabê performansek nivîsî bû bi navê Barantê wek silavekê bû ji bo welatê wê.
ji ber ku ew ji bîngolê bû piştî salan vegeriya bi welatê xwe û di performansa xwe de mîtosek pêşkêş kir. Ji wê mîtosê gelek hez dikir lewma jî pêşkêşkirina wê gelek giring bû û ji bo mehtabê bû para kêfxweşiyê. Li gor wê mîtosê baran nabare û gelê herêmê diçe li deriyê teyrê tawiz dixe. Jê dixwazin ku baranê ji bo wan bibarîne û erdê wan av bide. Ji ber ku dengê tawisan dişibe dengê baranê. Mehtabê jî xwest ku piştî şer û pevçûnên li welatê xwe baranekê bibarîne û bi sembolên wek teyrê tawiz û baranê hemû pîsî û qirêjiya şer bişo erdên welatê xwe jî av bide. Performansa wê ji aliyekî ve nixumandineke helbestkî bû an jî çareseriyeke helbestkî bû ji bo rizgariyê. Ez dibînim ku performansên mehtabê têkiliyên van fenomenên kulturî û peywendên wan ên veşartî derdixe meydanê. Ji ber wê jî têgeh û hêmayên cûr be cûr tê de cih digirin. Ev performansên wê û peykerên wê yên biçûk teqez li ser çîrokeke girîng ava dibin. Ango mehtab bi çîrokên xwe jî bi cîhanbîniya xwe ya li ser wan çîrokan jî wek şairekê xuya dike. Ev helwesta wê ya şaîrane, ev peywenda helbeskî di hemû performans û peykerên wê de bi awayekî eşkere xwe nîşanî me dide. Yoğun bir şekilde yansıyor. Mehtab Baydu di xebatên xwe de performansê wek qadeke danûstandinê pêk dîne. û li gel proseya afirandinê giringiyê dide diyaloga li gel bînera. Ev performansên wê yek care ne û taybetin bo wê demê. Lewma jî tesîreke zindî li bîneran dike û tecrübeyeke dersînor pêşkêşî wan dike. Performansım mit, aya helgo performans ez birazena, hünermend, temaşakardox, obje, nesne, o çık est uca. Ez hünermend, ma pir sınırın xura vejin, ahal oca go performans bena, sınırın xura serşin. Hünermend o temaşakardox o obje, pir kuentiye munra. Sinigo mavun şit serşin. O kadar sınırın xura serşin kuentiye munra. Kuentiye munra benzeyo zeyo xerç, zeyo ci, zeyo tutkal. Kuentiye munra. Nebeyo zun vrazden uca. Baji mayevnun ra kuendu ciyabin hena. Vako performans kaydena ama yevnun ra ciyabin. Fakat ez ahalgo performans bena o halmid, o cad, o halmid, o zara ay zemunid ezzi temaşa kardes ma ben ez bena malzeme performans xo. O jago performans bena o zara ay zemunid. Ma baji hena yevnun ra kuin ciya. Fakat o aya reçi in malzeme, aya reçi in xerç muniyena. Performans qediyana uca. Fakat o xerç reçi ay xerç ay cü muniyena. Ina reç ina xet çıqas xarib أستوى أحد سرفراز حسبنا هنا. Li Almanyayê çavdêriya karkerên koçber dike, ku di nav cudahiyên külturî de fetisîne û hewl didin ku adapteyê welatekî nû bibe. Ji bo vê jî karakterekê bi navê Osman da afirîne. Osman hem karakterê performansê hem jî ji bo hunermend peykereke ku karkerên koçber temsîl dike. Mehtab Baydu gelek proseyên cuda yên afirandina karakterê xwe bi riya performansan pêşkêş dike. Nome gurê me Osman, fakat Osman yo me Osman yo kes ku Çin. Osman proje med es. Proje med Cunayen. Yo kes ku merruh kardiyim. Yo kurmaca karakter mi viraşta Osman. Osman vako insanıma zafiyin cumhuriyet enera zaf caver şese serunut vako şi qe xawata qe nunya qe peri nun xoya şi Almanya Osmanız
kurmaca yo karaktera Osman yo cayi yo katlık cumhurdun siyah doğura desmedes yo tesbih me esta mure me es ez haye yet kaykena çık Osman yo temsili ena gruba ena jenerasyona yo cay khod zo zaf gururlu yo parnikeyi berza yo cazi hani çık ho şu Almanya pere kazançken pere şaven ki ho kurtarmış kert. Fakat yo cazi bina diyalogi benate Osmano Almanya yo diyalog çin ya yo alışverişin çin tor hevanu khoya zero barakat fenra wurzem ve ujaras çin fabrikat khawtin hena pediyena baraka. Mehtap Baydu di Bienala Mêrdînê de bi performansa xwe ya bi navê Baran tê pêşkêş dike û li kolanên bajêr atmosfereke cuda pêk dîne. Hunermend cilekî taybet wek teyrê tawus ji xwe re dîzayn dike û li kolanên Mêrdînê wateya mîtolojîk a teyrê tawus careke din dîne bîrame. Bi vê performansa xwe dixwaze balê bikêşe servan şer û pevçûnên li welatê me. Gazî Baranê dike ku axa vê coğrafyayê bişo û me ji vê qirêjiya şer û kuştinan xelas bike. Tavse melek hemû dünya verinit piroz yo mirçika yo çiya yo karaktera. Mizi ye sera mesle ye sera mi yo performans vraşta. Mixur yo kostüm vraşt o doğura rengun tavse melek tavus kuşi rengunut yo kostüm vraşt doğura. Mevlana genci kodşin İran'et yo şair aktarla vinen rastyen teyi kalken en şair aktar atar yo kitabiye es numeyi galaye o tavuz kuşi nume kitabi nume şiiri ujavun vako qedagavun vako galaye umea insun Adra vuruş ve ser dünyara vuruş ve şu jo tavus kuşiya, sujo tavus meleka. Travatma ser dünyaya zaf galaye esta, zaf fakire esta. Tigrek amar mavazen ihtaci ma varun esta, varun bevar. Yazivuna şuma dua bikriyen ki jarra karen ye varin. Çık ser dünyara haksızı bena. An semedna haksızlığa şmat bağım bükürün cuara herinde varun et kareniye varın. Kim en iş kayçını avraşt en memleket mat hamu dünyadız. Zaf gün Rusya'ya, zaf gün biya çekole güret. Na ardı, handı gün Rusya'ya. Mevat ana vayo yo varım bivar ve ana güngâ erdbiya wişk ve temiz kir. Çık qedagovun nume performansımız ana tavsi melekra nume xogena. Çık o vako ya qirana ya qijana o ven goya vrazana ve buna minhaw ona yo ven travyejen qijana o qijaye xud buna varun hoyen. Mizvat ve desmediyor mikrofon bu, mujara vengi dayin, vakum bir performans vraştin. O veng bun varun yen. Mizvat vayo varun bi, ena gwinka adrışaya biya wişk ve temizlik, may nevera dest bikir, yo çiko neve vraz, yo hayat yo civaniya neve vraz ma dest bikir.